He mana tonu rānei tō te tikanga Māori I e nei rā. Koe rā te pātai I wānanga hia ai e ngā kaitono I te tūru Māori o te Waiariki, whai muri iho I te whakatau a te kōti e pāna ki te tūpāpaku o James Takamore. Ko ia te mānai tō rangapu I te wā o tōna matenga, tainua mai ki tēnei wā I te wā o te tohe. Kare he utu o tēnei mea o te kōrero, me kōrero tonu, kia kitea mai ai tētai huarai hei whāinga, kia kau e hinga tētai, kia toa tētai, kao. He oi ke te māro te tū a te kaitono o te rōpu reipa mo te Waiariki. What they've done is they've usurped tikanga, and they have basically said that what is right here is Pākehā law rather than Māori law. Kei te whakae te kaitono o mana. Ko tāna wahine, ko tāna ho rangatira tētahi o ngā reo I rongo ana, engari kei reira tonu te wairua o te whakapapa o ona tipuna. He oi ke te hoe rātau I te waka kotahi ki te whakaaro, kaua e tukuna mā te ture tēnei momo take e whakatau, me waihoma te whānau anō hei whakatika. Me kōrero tahi, me moe tahi, me whakaaro tahi, pēhea te huarahi tōtika hei ora ai te whānau, me te hoa rangatira o te tūpāpaku. Kia kore tērā e whakarariraru I a rātou kaua ko tēnei whakatipuranga I tōna kotai, engari he wā tōna, ka puta mai roto I ngā tamariki ngā mokopuna. Kei roto tēnei take I nāia nei I ngā rinarina o te whānau. Rāpara tā whai te karere.